En la mitología griega se llamaban ondinas a las ninfas acuáticas o náyades de espectacular belleza que habitaban en los lagos, ríos, estanques o fuentes. Muy a menudo son confundidas con las sirenas, solo que éstas habitan en su mayoría en los océanos. Las ondinas son propias de lagos y aguas dulces. Su formación varía debido al folclore local. Muchos dicen que su vida nace en las mismas condiciones que las de cualquier ninfa. Algunos otros afirman que estas eran mujeres que debido a un desamor o un dolor emocional intenso decidieron abandonar su vida mortal y que su espíritu quedó anclado a este mundo por medio de la fuerza del agua. Las ondinas son físicamente imposibles de tocar, a menos que ellas así lo deseen. Se caracterizan por tener una hermosa belleza, a pesar de que su cuerpo sea entre verde y azulado. El cabello es largo y en diferentes tonalidades tornasol. Sus ojos son grandes y expresivos, sus manos y dedos ligeramente alargados, de orejas puntiagudas y rasgos afilados. Su cuerpo es delgado y esbelto. En el agua suelen verse un poco transparentes. Quienes las ven suelen creer que ha sido su imaginación o algo visto de reojo. Las ondinas pueden entonar melodías al igual que las sirenas, solo que estas son más bien seres espirituales atados al agua, ya sea por un río o de un lago. Se dice que si éste se seca, la ondina se evapora con él. El canto de la ondina está destinado a la persona que haya hecho algo para ella, ya sea ayudar a algún animal acuático o cuidar y proteger su medio de vida. Rumores dicen que si esta persona escucha su canto, se enamora y obsesiona con este a tal punto de perder la voluntad propia y querer todos los días estar cerca para oírlo. Algunos dicen que si ellas se enamoran, pueden abandonar su vida como ondina y vivir en el plano terrenal junto a su amado, solo que éstas, al ser seres espirituales, sienten con mayor intensidad las emociones humanas. Otros afirman que si el lago donde habita la ondina es limpio y transparente, ésta será alegre, traviesa y seguramente ayudará a alguien que esté en problemas y que hasta puede mejorar la pesca. Pero si el lago está sucio o está contaminado, ella será malvada y cruel con quien se atreva a cruzar sus dominios. Cuenta una leyenda que una joven hermosa y adinerada se había mudado con su familia a las orillas de un inmenso lago y regresaba de su primer paseo en bote con sus padres. Ella no tendría más de 20 años, de piel blanca y cabello marrón, ojos cafés y labios gruesos, delgada pero no tanto, y estaba comprometida con un joven noble al que nunca había visto, pero con el cual sus padres insistían en que se casara. Era casi mediodía cuando lo vio por primera vez. Estaba a la orilla del lago, preparando su bote para salir a pescar. Sintió su mirada recorrer su rostro y ella en respuesta no pudo evitar mirar su cuerpo bronceado y cómo se flexionaban sus músculos cuando recorría la red. Su cabello despeinado por el viento y un mechón rebelde que caía sobre su frente y sus ojos, Dios, qué ojos, jamás había visto una mirada así, de un azul tan intenso que ni el mar podía igualar ese color. Sintió cómo su rostro se ruborizaba y sonrió, casi sin querer, y en ese preciso instante el joven le regresó la sonrisa, y esta era hermosa, sincera, pero tímida. La joven sintió cómo su corazón se aceleró y cómo el calor subió a su cara. No pudo dejar de verlo, y él a ella tampoco. Cuando bajó del bote y se subió al carruaje, sintió que se estremecía su corazón de miedo a que fuera su imaginación jugándole una broma, y en ese momento supo que debía volver a verle, no importaba cómo. Al día siguiente, pidió permiso a sus padres para bajar al lago de nuevo. Estos accedieron con la condición de que su sirvienta la acompañara, pero cuando ya iban llegando al lago, la sirvienta se dobló el tobillo, pero al estar más cerca del lago que de la casa, insistió en que la joven bajara y que siguiera con su paseo. Al llegar a la orilla del lago, lo buscó incansablemente con la mirada, hasta que lo vio. Estaba en un pequeño muelle junto a otros pescadores, y como por obra del destino, sintió su mirada y volteó su rostro.
y la vio. Caminaba decidida hacia él. El joven no pudo evitar sentirse nervioso, puesto que ninguna mujer había llamado tanto su atención como ella. Si tan solo la señorita supiera cómo había pasado la noche en vela pensando en su sonrisa y en cómo sus mejillas se habían sonrojado al verlo. Cuando tuvo tiempo de reaccionar, ella ya estaba frente a él, sonriéndole como la noche anterior en sus fantasías. «Hola», dijo ella. «Me llamo Meredith y me gustaría alquilar un bote para dar un paseo». El joven sonrió y dijo: «Buenos días, señorita, es un placer conocerla. Mi nombre es Asael y será un verdadero honor llevarla». Meredith sonrió no solo con sus labios, sino con su corazón, y en ese instante supo que no se casaría con el joven que sus padres habían elegido para ella. Asael le ayudó a subir al bote y luego subió él, no tan cerca para incomodarla, pero tampoco tan lejos que no pudieran rozar sus manos. Hablaron de todo, sus sueños, sus familias. Ella le contó de su compromiso y de cómo estaba dispuesta a romperlo por él, el hombre al que acababa de conocer. No sintieron el tiempo. Cuando se dieron cuenta ya estaba por anochecer, y ella asustada le dijo que debía volver a casa, pero no regresaría al día siguiente hasta que quedaran de acuerdo para volver a verse. Y así fue. Decidieron verse en el pequeño muelle al salir el sol. Pasaron 2 meses y se vieron todos los días. Llegaron a conocerse tanto y tan bien que parecían ser una sola alma. Pero un día todo acabó. El padre de Meredith mandó a sus sirvientes a espiar a su hija y a que averiguaran a dónde iba cuando desaparecía de casa. La joven no había vuelto a tocar el tema de su compromiso con el joven noble y la fecha de su boda se acercaba. Cuando el papá se enteró del inapropiado amorío de su hija, mandó a un grupo de guardias a darle un mensaje al joven pidiéndole que se alejara de su hija. El joven Asael quedó tan mal herido que cuando Meredith lo vio recostado en el muelle, gritó de horror y de impotencia, corrió hasta donde estaba su amado y lo abrazó con fuerza, rogándole al cielo que no se lo llevara. En ese instante él abrió sus ojos, esos hermosos ojos que hoy tenían un tono grisáceo, como el del cielo cuando se acerca una tormenta. La vio y sonrió en una mueca triste pero profunda, y sus gestos se congelaron. Sus ojos se apagaron, viendo ya sin ver el rostro de su amada. Parecía una pesadilla estar ahí, junto al hombre que la había amado por quien era y no por lo que tenía, y saber que ella nunca volvería a ver esa mirada que la hacía sonreír, que ella no volvería a sentir sus fuertes brazos abrazándola, ni escuchar su voz diciéndole que la amaba. Al escuchar los gritos tan horribles y angustiantes de la joven, unos pescadores que volvían a la orilla fueron a su encuentro y se llevaron al joven. Esa noche ella no volvió a casa. En su interior sabía que sus padres tenían que haberlo hecho, y no tuvo el valor de enfrentarse a ellos, al menos no así, no ese día. Al amanecer los pescadores regresaron a buscarla, y ella los acompañó al sepelio de su amor. Fue enterrado en una pequeña ladera al lado del lago, cerca de una hermosa poza de agua natural. Después de llorar por días y de no comer, la joven empezó a tener alucinaciones. Escuchaba susurros en su cuarto, veía rostros de reojo, pero curiosamente no sentía miedo. Una noche despertó de repente y desde lo alto de su cuarto vio una silueta verdosa y brillante sentada en la orilla del muelle. Salió corriendo de su casa y bajó a toda prisa hacia el lago. En su corazón ella creía que su amado había vuelto a ella, pero cuando llegó al final del camino había desaparecido. Decepcionada y sin ganas de volver a casa, caminó hacia el muelle y se sentó justo en el lugar donde unos minutos antes había estado la silueta brillante. Entonces ella empezó a cantar, pero no una canción popular. Eran melodías sacadas del fondo del alma y del corazón. Expresaban dolor y frustración, miedo y enojo, y unas lágrimas cayeron al lago. Pudo sentir cómo una mano fría tocaba y agarraba firmemente su tobillo, y jaló. No pudo resistirse.
Quería ir más allá, quería dejar de sentir y se dejó llevar. Cuando abrió los ojos ya no había dolor ni miedo, solo paz y libertad. Ella se dio la vuelta y vio su cuerpo hundirse en el fondo del río, pero no luchó por rescatarlo. Se alegró que ese cuerpo lleno de dolor se fuera a las profundidades del lago. En ese momento sintió un susurro en sus oídos. Era una voz femenina dándole la bienvenida. Ella se giró buscando el origen de la voz y pudo distinguir a la silueta verdosa que ella había seguido. Era hermosa, más que cualquier mujer que hubiera visto jamás. Esta sonrió y le extendió la mano y ella sin vacilar la tomó. Supo que era algo más, algo especial, algo mágico y mítico, que habitaría en el lago junto a la tumba de su amado para siempre. Algunos lugareños afirman que aún pueden verla al atardecer junto a la tumba de su amado. Cuando los curiosos se acercan a tratar de verla, ella se esconde en la poza junto a la tumba y puede verse que queda mojada la parte donde ella estuvo. Los locales dicen que se convirtió en una ondina, un espíritu atado al agua, que no pertenece a este mundo lleno de dolor, pero que aún conserva las memorias de su vida terrenal, pero sin sufrir ya por ellas. Algunos pescadores dicen que la han visto y que incluso los ha ayudado en más de una ocasión cuando quedan atrapados en el lago.